Pada pertandingan ketiga di malam hari ini akan saling berhadapan Katong Anana versus Eternal Kacoci. Katong Anana dengan kostum hijau loreng menurunkan pemain sebagai berikut. Ito dengan nomor punggung 59 bertindak sebagai kapten tim. Emon dengan nomor punggung 99, Eki dengan nomor punggung 79, Ail dengan nomor punggung 89, Simon dengan nomor punggung 39, pemain cadangan Cece dengan nomor punggung 49, Joni dengan nomor punggung 69, manajer Sista Cindy. Eternal Kacoci dengan kostum kuning hitam menurunkan pemain sebagai berikut. Ipen dengan nomor punggung 77 bertindak sebagai kapten tim. Brode dengan nomor punggung 11, Dalton dengan nomor punggung 66, Kenzo dengan nomor punggung 33, Randy dengan nomor punggung 99, pemain cadangan Joel dengan nomor punggung 88, Brian dengan nomor punggung 22, manajer Bung Siki. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Erik, dan akan dibantu asisten wasit 1, Bung Ojon, dan asisten wasit 2, Bung Ryan. Selamat menyaksikan, selamat bertanding, jang lupa junjung tinggi sportivitas. Weh, jangan nih, coba jangan orang main bola kan tak dapat nanti bola. Beta tambah satu. Beta tambah satu. Hah? Di mana? Dari sana. Berarti kita berapa? Enam. Berarti berapa? Satu, satu. Tiga, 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 tiga. Di sana dia mati. Akang su ada, akang su ada. Akang su ada. Kamong cari seng pake senter lai dapa e. Jang tahang bola lagi. Dua kali. Au. Au, woi. Luar. Iya. Iyo, kambing. Kambing nanti apa? Akil. Nyata. Terjadi gol pembuka dari Katong Anana yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 39, Simon. Skor berubah menjadi 1-0. Deng hitam, putih merah hitam. Biru, hitam. Jadi wasit pertama pake tu hitam, tapi tar lia. Oh, tadi wasit pertama pake tu hitam. Yang lain minta bola. Ah, balas. Iya, di. Dia putaran bola sama gimana? Dia minta bola terus. Main dulu, main. Main lagi. Kawan. Tiga kali. Banyak. Tiga. Bukan. Paling seng. Yang Masuk orang belakang ini. Lintas kapar dong sampe. Tadi. Shoot. Weh, weh. Bola shoot tadi tu, bodoh. Katong anana tadi. Katong anana. Iya, iya. Katong anana. Masih baca dari sana, no? Masih terjadi pergantian pemain dari Eternal Kacoci. Keluar Randy dengan nomor punggung 99, masuk Jules nomor punggung 88. Bagus sih jadi lontong. Lontong begitu, kan? Nasi. Lagi. Nah, dari sini beta anu. Ini lagi pi. Bola mati. Tadi boleh? Iya, kita mau kenal. Kanal di mimpi. Hah? Kanal di mimpi. Oh, iya, itu lagi. Tiga saja, tiga. Ini kalau tentara main tuh tiap Budi sa. Ya, tentara. Tentara yang lawan beta kacaya dong tuh. Yang gol itu. Kalau tentara mau bola pas-pas deng tentara, tentara buka tangan begini. Au. Dia begini. Kalau tentara fight tuh, ini kalau tentara fight. Nah, tentara fight begini. Ayo, Kang. Nah, mau taruh. Fight itu tong kalah. Tong kalah di ini. Juara dua. Tahu pas katong pulang, katong pawe. Tentara pawe. Katong tentara nomor 11 nih. Dia pawe, pakai dia motor. Au. Motor bungkus. 29. Macet, itu macet. Katanya mau mesti ini. Dong biking tit. Sementara di knalpot. Sementara yang di katong pung. Ya. Kalo bola jatuh sini, kamu yang sini, bola jatuh sana, yang keluar ke sana, kamu cari. Dua. Dua. Oh, tiga. Oh iya, tiga. Ya, tadi kan masih satu. Satu, tujuh, dua. Tujuh, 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 tujuh. Iya.